A dokud się porunek ke srednji bumy nie przyjdzie. Z číslom 8 Levi Baltosa Schulze hraje zase jako 8 za našim nadběhovarjom. Z číslom 14 na 6 hraje Florian Schulisch, ktorý centrume vun s bulom kuzuje. Z číslom 15 čora nie hrał dženca netko hraje náš kapitán, tež za dženca Patrik Voko, romanže s Karlom Petrikom w nuckonym szkicie. Z číslom 17 David Šouta na lewym skrzydle. Z číslom 19 na prawym skrzydle hraje Jan Bogusz. Z číslom 21 na prawym skrzydle hraje Jan Bogusz. Z číslom 21 w centrum romadže z Schulischom hraje Tobias Vogt. A kaž pravene, další rajo je netko Dirk Šouta za Lucjana Zarodnika, a potom poslední rajo netko v tutej první zestave ze číslom 27 Kevin Geisler. Aj, tak daleko k našej aktuálnej zestave. Ja, dobre ból na Jana Bogusza od Davida Šouty, dere odpołożone, ale też asystenta wonka je kiečbował kołoczku zbynął. Jan Bogusz to byście nie mora od niego, ale iżo raz pryne przybliżenie serbskiego mustwa na rota od Słowenów a Czechów. A iżo nitko je pytnić, podobna taktika od Ričla, kaž wczoraj przeciwko Roma, zahe przeciwnika po ciszczom stajić, zo nemže docewa natwarić, ale to czynia tu Słowakojo, a Czesza troszkę lepiej a wczoraj te Romojo, oni menuce są technicy, iżo w obchodzie jara talentowani. Dla toho bude to jedna dobra wuruna na raz, ja myślę. Do toho sú tu na tom travníku hrali menuce Hornio Šlesiska przeciwko Romam z Rumunskeje. A ja, to byše podobny úsled, kaž včora v tej hre našho mužstva przeciwko tym Romam 12-0 sú Hornio Šlesiska dobili. Aj, to Romojo pa sa toho vesela, sa muslo tam evo nisteja, také so smeja. A netko Vogt Pryni celbu na rota, roto dere keečbował, a dzierżał David Šouta dale przy bulu, ból je jeszcze horcy. Nitko na Floriana Schulischa, un tu flanku přinese, ale trošku nízku. Ale Jan Bogusz, roto technický zmyk. Jan Bogusz bohužel nie jest z tym ničil, za ten roto to také tu ból také dury hič dá, a potom snadne misnil. Dere na první ból od serbského mužstva. A tu tež žaden strach neobstej. Jonas Šloder zade rota. Včera bože přes jeden osobinský zmyk. To jedne przeciwne rota dostanul, ale to je mu potom přes večer šetral si, ja myslu. A dále dobry nadbie našich serbských rajerov dáme. Ale znowu wodkop.
So, iże dalszy zranił. To je też jeden traunik, gdyby brać. Skere wuka, also przyrównał z tym traunikom, które są nasze serbskie żoneruny mieli. W Hadersleju to by taki perfektny traunik do, a już nie jestem w obchodzie, ale to jest w obchodzie, nej. To gleich poda nas na außen może to z jednym albo tamnym traunikom przyrównować. Nitko necham żadne mena menować, to już necham nikomu przeosobince przyjść, ale hej, to nitko nie jest żaden perfektny traunik tu. Jara nieruny też ta trawa je troszkę, może troszkę dlejsza, troszkę krótsza, ale to będzie zvučeność tu na tym trauniku raczmoc. Ale a to ta nasi Serbia tu dere šinja. A serbscy fanojo są wiedzą zase tu we väčšine tu. Dość toko oko steja durch na tym boku od kabinu, od ich mustów, tam je jedna cyčina. Väčšina fanov stoi tu na tym boku, gdzie ta kamera je, dlatego to tam doma bože ne możecie widzieć, znane wy ich słyszycie w pozadku. Ale hej, tu stadion tu je pełne serbskich fanów, pełne serbskich korojów. Tylko około traunika wszyscy steja. A nitko dała, kaj upada. Zamiet. Aj, kaj upada, nikaj dalogi zamiet, przyjdzie od DZSCR, ale na dere nie będzie przed alki u niebie. Ale buli jeszcze orce. Łatwobarane pak, żaden problem za Jonasa Schlodera. Heute steuer jeden Bulkisch hier fuhren extra na tutun Europiadu, dała Sotovic. Jeden wosebity bul, čo wosebity, hej, dokud tutun bul, wopse hise cokone jednače PET. Plastowych bleszów. Jednacze takich bleszów, a potem troszkę lateksa jeszcze tomu, to jest zupełnie ważne. A z tego tu ból wopstej, albo jeszcze tu te reine bóle na letuszej Europiadzie wopstej, a z przeco jednacze PET bleszów. To jest taki, przyrodoszkitny projekt, kiż fujen z tym podpiera, to są odpadki, do takie są oni romadzili, nitko do bólów przetworili. Troszkę je to na tym bólu też pytnicze, namakam to taki jara lohki ból, a też jara watka płonina. Je to nešto osobite su tym bólom rać, to są mi też širajero prajli, to są wczoraj první kruč do tajko bóla kopnuli, a to by się zvučić. A ja nic jenož tu ból stoi takrec pod motom przyrodoškita. Ale też te medalie, które są zotowili za letuszą Europiadu, to są jacore zotowili, a tutaj wopse ja przeco z 15 gramów odpadków. To są do toho odpadki tutaj končine romadzili, a potom są z toho medalie činili. Akože medalia waży 15 gramów, a wopse z nikakich romadžených odpadków. A potem są mi za nikak złocze, sliborne a brązowe nabawili. Albo ma akože svojsku plastikovú medaliu. A je to nešto osobitého to šinilo.
A Dirk Schota tu jasne z jednym faulom. Nie zbożu, nie bieżało. Ale tu reje nitko iże cyle drugie wojny nucka hać w tej czerowsierie. To też nasze kale tu pytne, ja, chyba so tak jetzt najpierw na to zvučić. Co to nie jest tak locho, jak wczoraj było, jo. Tyś nitko wolny kop za Słowako a Čecho. Ale tam je Kevin Geisler parat a Bull wujčkuje z hidnatki von. A tutun Bull je potem na šlodo dere popanu a nedom se spišnym wodkopom bun cena Krzeszczana Ryncu činč. David Schota szczele Schulze tam napuć. Aj, on jeszcze. A zamiet ja on docpił za serbskie mustwo. To? A jaka šupa, da su tež či Romojo z Rumunske, ki su kaž prajne predatun rutu mili, kompletne za Słowako a Čechu z Rumunske, jasne, to su ti obje menšine samsnog kraja. Oni podporaja DZSCR, a nas podporaja tu nikak, hej, cista serbskih fanov, ki šte nitko rune spevaja tu spev modro, červena, bela. A hej, to je netko súdnik súdžił, to by še faul na Patriku Vogtu, ki še so pri tym trošku jara na zemiu panil. Co pak nadział ničo stało, nie trošku za dychom raba. To zase bude netko voľný kop za serbské mužstvo na dobrej pozícii tu odlieva od 16 a súdnike rune ešte tam tých Romo trošku od rajnišća preč posel, so oni nesteja nedom na povrch rajnišća ľudská a nebohu tu nikom molili. Poskali oni sú prav. A voľný kop nitko Florian Šuliš z pravinou přinese on bul nisko do 16, tam Karl Patrick chce spytać. A Florian Šuliš ešte raz. Dobry pospyt. Krzeszczan Rynca jenoś snadnie misny w złyczku, tam je tutun cylbu, albo flanku, taka mieszanka od Floriana Šuliša to była narota. Dere wojowane od Kevina Schulze a netko Jan Boguš tam na pravim křídle. Za něho skere jedna pozicija, ki še jemu neznata. Koščan první hun raje Jan Boguš tam pravidone jako nadběhovo zasadžene, ale keď upada má Frank Kričel z ním tu dženca nešto jiné plánované. Už na tréninku, abo v testovej rie je mu to jeho dał tam so na pravim křídle so raz uspytać. Pomene dere je mu to činil, ja mi Frank Kričel prajo. A tu ešte dženca tu raz jako běha na křídle raje. A to by še prajne David Schota tam je bu trichene v 16. Dokiž pak zase s súdnikom rieči, bo ja pravi to nitko nie je ničo, bo veka zle sa stalo.
mu zastanu, od Žakvanu może dalej czynić. Ale za jednatku by się to jakaś upada za Sudnika potom przemało. Tam staje wobaj na bulcywoj. Wum był przy tym troszkę nezbożone trichene. Dalej gdzie? Bolo się ubieżeć, a potom nydom na przychodny sprint nasadzić. Najpierw nydom długi zamet od Kevina Geislera. A Karl Petrik Pritkus czekał, damu nie, Dawid Czota. Das to przybulu, znowu zraneny. Znowu panu, a nitko je klopwało, to nadaj. Jednatka za serbskie mustwo. Wczoraj iżo. Pichu to te prynne rota za serbskie mustwo przez jedną jednatku. Ten sam nitko znowu tu możliwość z jednej jednatku te prynne rota czynić. Dawid Czota, dwójce w biegu, 20 sekundów, w 16 panu. Juno nie klopwało, po drugim razu je potom klopwało jednatka. Tym Romam tam to docela se ne lubi, oni są skoro na polo. Bieralika takie wrotne. Netko tam wystota i zase ročo čiri. Aj tu je nešto nuska tu tej partii, jo. Zamovitost převza kapitanca Patrik Voko z prawej nohu. Stejí on tam a má netko tu možnosť tu tej druhý skupinský re na 1-0 povýšiť. Hej! Zuvoren! Sauber Kala! Fajn! Klasse! 1-0! Serbskie mustwo wiedzie przeciwko DZSCR przez jedną jednatku pisze Patrik Voko. Cele cool, lot zimny do lewego kuta prasnu. Niekaj za pomalku kapocetu. Wy widzicie doma zawyszczety na waszej opazówce. Je to jara zamročeného horka po nas przy danskiej ranicy. Ale żaden problem, ja sam się to, ja mam jeden przedesznik, parat. Muszę tutaj sam dzierżyć. Mam swobodną ruku. Ja nie tak dzierżyć, co ta kamera nie mylena. Ale tylko widzimy tu jeden wolny kop za Słowaku a Czechów. Ale tu tą flanku muszą oni też otworzyć, ale pod protestami od tych żółtych, dokąd by się tam hegen jedna ruka puczył. Ale to by się tak ciężko widzieć, ja myślę, tam są co naraz na ból biehali. To je ciężko prawić, że tam z ruku było, ale by się to czuło. Zamięcza je tak upadało, kiedy bychu wszystkie ruki przyczyle. To nitko nic niczego spoznał. Ale też protesty są już raz zwyścili, dla to gdzie dalej. Pod deszczem. A pozbyt, żaden problem za Jonasa Schlotterer. A komunikacja zryściła tam z Davidem Šotu a Levi Schulze. Dereščinene od Karla Petrika, ki je tam išče svojemu rotari ročo vojčkoval. Jeden bulk, kiž biše jedno špor metra nad travnikom. Jeden travnik, kiž jac kytky rostu, ač pome doma zarodže. Ale aj kaž prajene, te travniki sú pak cokone tu na tute Europiadže. V jara dobrym stave. Jeden je samo jeden kumšče travnik, na tutem pak naše serbske mustwo lica zajmniejsza nic w skupinskiej fazy nie będzie rać. Nie tylko tu DZSCR.
z jednym pospytom ofensywy. Dalej jeszcze przed Bulmaja, centralny netko. A znowu jeden długi ból. Cieszan Rynca je pa spišne kaj taka gacela. A te rune takie noj, takie duje. Widzi centrum Dawida Šoutu, a kotremu tu ból trošku przeskoči. Szkoda, dobra możność to była. Dalej pak ból jeszcze orce. Florian Schulisch. Snadnie przesrota. Aj, oni mają zade i słabości. Słowako a Czesza, to dywa netko nasi serbscy rajero tu wužić. Tu lepšinu bezpieczności oni mają, to sme rune przez Krzeszczana Ryncu widzieli, cele jasne. A znowu je Dirk Schota tu wonka żadany. Nie, to nie będzie faul. Abo, w obchodzie. A dere. Je to najprve tak upadalo, keď Brek był on tam jenož chłopaki na ból stupił. Tam są dziarži sobie koleno, tam są nadziemne nie niczo, bojka stało, nie on zastane. Ale dere, jeden obchodzity kontakt, tam netko nisem widział. Sudnik pakieta już widział, wszystko w porządku, tu już netko wolny kop. Diagonalne odprawa tu ból szynże. Też Dirk Schota nie jest żaden zwučeny wonkovny škito. Pola raket są raje. Je tam skere w centrum zasadzene. Ale je to wczoraj już suwerenne čino. A znowu dała pod protesty po takiej flance tu. Ale zase sudnik nič už nie. Když Janis netko Šulce sam na rotačane za Jana Boguša sobotu znovu rozchedža. A Rynca sudebu do roto! Přiduje Žerži, on čakaše, kaj taki prawy napływał, to dobi. Jadere 2-0 za serbskie mustwo. Krzeszczan Rynca. Tunkiše przy poslednej Europiadzie najjac rotu celi od všetkých rajerov tu netko tež zase znovu započína. Te bude dumpać po dobrej přiravce od Jana Boguša. To by netko jeden suverenny konto serbskiego mustwa. Spišne Kevin Schulze je ten tempo sobu zał, Jana Boguša sobu zał, a Jan Boguš potom nydom raz sredža svojich swobodnych rajerov widział. A Krzeszczan Rynca doby się ból jenož jeszcze pod nowym kutom do roto sunić. Tu już 2-0. Dobry start, też w tutej rze za serbskie mustwo. A tak długo, jak są nasi rajerio, a my tu, długo, jak my tu jubilowali, albo so weselili, je jeden rajer od Słowaków a Czechów dostał żółtą kartu, dokud się so horschił. Keď prawie byše predem przy tym wolnym kopie zase niekaj protesty ladają na ruku, to pak nie nikt widział. Jenož jeden rajer, keď šupal tu od ZSCR, a on se potom tak horschił, že je on nedom jednu žółtą kartu dostal od sudnika. So, a netko dawa tu najprej raz jeden cyle osobity protest. O, to pa ta nekaj tih onošt. Tu trener so netko tak horši, on so kaž upada rune kompletne zabudže. On je svojim rajeram kazal so natravnik synč. O, i fasisn. A ljubi ľudia, što do nekaj dobija, eno
Ja, neviem, že ten súdnik niekde tam činč. Ten súdnik nemôže tam nič a co ročo zač. Tiež svoj asistentný ničo videl. To je niekde také ten temperament, s tým trénerom tam duridžo i meine Herren. Aj, hashtag fair play sa ju pravi od serbských fanov. Serbscy rajo może nigdy nie primo trawnika dyle hić, się jeszcze napić. Nikke przyjdzie najpierw zamówić od organizatorów, k tym trenery, a tam co prasza, co jest ten problem. Ale hej, kaž prajne, když ta ruka tam w 16, co nie sudžiła, co nie hodnočiła od sudnika, potom je to bože tak, a to potom jeszcze tak przyjdzie, że ten kontor nidom k jednym wrotam uskutkuje, za to też nikt nič nemže. Hej, zajímaво. Ste ma niekde neslíčil? Treba nekaj nađem, nekaj niđe še dotrač. So, dyšika zastav, może napravim šedešnik za zdyle zač. Hey Andrea! Znowu wstęcie. Mädchen! Okej. Ja se muszę ten stałkie so pomogł zmierać. Ci rajora przyjdą roczo na rajniszczo. Tun Trainer tam pak so przeto jeszcze woršikaj. Aber es ändert nichts an der Tatsache. Bo wiesz to? Fußball ist eine Tatsache. No, aj to no čo, nekaj to mata. Aj to patanik. Jest to zmierovo tun organizátor so vročočany, jaka šupada samo všetko rozrysať, tež ten asistent zase vroča na svoju pozíciu poda. Súdnik ešte niko to stoja tam. Se s trénerom rieči. No, nitko nesme nikto tu čuje zubič. Znamenča nic od tých fanov, od našich fanov, a ty nic od tých rajorov, tam je oni nech rozrysraja svoj problém. Hej, also, kaž prajene, ja som jen se potnul, no, so je vojn nucka v tutej partii, so tu, hej, so šice cedža, a so DZSCR dobia, also to neke také tu eskaliruje, respektívne, so oni so nudom raz na travnik synu. Si ma neke nebyličiu. Ale kaž upada, ten travnik tola nie tak špatný, kaž upada so na ním dere sejdži. A netko, dále, že? O, ďakvanu. Ja pa no chcú vidieť, čo sa stane, když ten súdnik zase nešto inak vidí, hač tam, či trénerojov od DZSCR. Ale hej, jeden problém po druhým, tu prvný problém je netko neprimo rozrysane. Serbské muso, aj to bieše jasný faul. Serbské muso by netko mierno ostať, svoju rutu ráč. A so nic dáč, netko odvieš od nikakých činkov. To sú vážne cídebky za KO systém, za KO kolo, když potom za štvrťfinále, když potom šťuje po ľudskej rie všetčivo hornej švédskie. A Florian Šuliš ze flanku do centru má, tu tam stej a tu ona mohla sa otvábarať. Tež Levi Šulce zase jednu dobrú hru čini. Minulú sezónu ešte v okresnej klase hrał. Netko pak skončne odpovedal tež svojim talente zmeni do mústva, zmeni netko do
krajnej klasy. A Dawid Šota dere čišť uskutkovaše na tuto vunkovného zakitovaria. Potom ta přirovka pak trošku nedokładna. Dále zamiet. Aj a dobry pospyt od Patryka Vogta. Raz taki wolny zač. Čo nic? Ale też te sudnickie mustwo tu jara dere zastarane, oni mają słuchatka we uszach maj, tak że może si všetko też me sobu pomagać, a si me sobu pokiwy dać, respektywnie, że może taj te asystenta swojemu sudniki tam pomagać, a przy boku stać, gdyż mają nikakie czesze rozsudy tworzyć. To jest też iżo jara profesjonalne, gdyż widzimy nitko tu. Pryni straszny pospyt od Słowakova Čechov na naše rota, ale potom też tuta silba snadne rota misny, ničo se stało nie. Aj, naš škit je dženca ižo to što bole žadane ač čora. Na to dyba su oni też najpred raz nastajić. A tam dyja przeciwko Schulze, to jest też jasny faul. Pomoku so też dere wuvedri, też jaka zaso słonco, co zaso pokaza, trawnik, co zaso usuši. Cokone, raje so tuta Europiada, wuraje so tuta Europiada w 14 stadionach. Roto dere soburał, ale so przy tym zranił, je ze swoim słyskim szkitarom Romadze prasnił. Sudnik, gdyby to widzieć, sudnik je to netko widział, potem sobie pokój dostał, a odwis da. Aj, tam jest to tu Roto przy tutaj pospycie ból otworbarać. Zranił, a ze słyskim szkitarom Romadze prasnił. On sobie mezło, co Georgi si myslu. Aj, tutaj prvním počasu tuž to přetornenio. Wieso dla zranenio mamy netko upol, że 3-4 przetornienia, a potem jeszcze przyjdzie tomu tutu akcja prede. Tu będzie sudnik zawieszcze niektóre mężczyzny tu nakładać dać za tutaj co przetornienia. Aj, že som ste ostal 14 stadiony, ste za túto Europiadu tu k dispozícii. 10 tutych ležia v Nimskej a 4 stadiony sú v Dánskej. Za Rotara Džidaleka Šupada. A nitko też widziu, tam są dalsi serbscy fanowie przykładali, ki są so rune jeszcze
ki su oni jeszcze byli pola żonu, tam so bychu z nimi dobycze cvičili. Oni su nitko tež tu, przy nami, przy rywot naszych muži. Tu Dirk Schota nie widział, że tu iże on. Rajnie še nimo. So stane. Ale tak jak liczba fanów jest stupała. Jara dere. A nitko widzisz sudnik jedną ruku, ale okej, to by się nitko ruka od jedno rajera serbskiego mustwa przy bólu, tu jeszcze sudnik wolny kop fizdał. A to by się jasne czanienie od Kevina Geislera. A nitko, strasznie tam 16. Ja nie mać sudnik to nitko skoro iżo cysze nic nie buchu podać, dalszy protest. Tu naszczowali, ale to je nitko jednatka. Je to troszkę niezbożona akcja była tam przy zakładnej linii w jednatce. Jak jara fauto nitko bysze, niestety prawie nie poznał, ale sudnik je to nešto widział tam, a z tym na jednatku pokazał. Zadamy raz. Číslo 21 przeciwko Jonasej Šlodare. 2,4 m tu kala tam bez Žeržom a Wulki. A nimale bysze przy bólu. Tuż nitko przybliżenie od DZSCR. Oni skrócił na 2,1. A w prvním polčasu so tu to išto stane. Nitko nic odveštačil. Svojski dalerač, přeco dalerač. Tež raz nekakvu ofenzivnu akciju pokazać. Ta nitko tých posledných menšinách jac nie tak jara ničo so zešľahčiło. Dere kombinowane jara nawa přiravka na Dirka Schotu. Trošku přenava škoda. Tu nam jac nie dostał Dirk Schota. Za všetkých kisu Božišo so k nám tu přidružili. Dirk Schota je jižo v prvnej menšine přišel za Luciana Zárodnika na Rajnišo. Lucian Zárodnik so bože przy prvných akciách tu na Rajnišu zranil. A to by się tu już Rajnišo opuścić za niego z tym. Jest to zamienił Dirk Schota. A ja, to by się nimora. Tam jak Krzeszczan Rynca stał 2 metry w nimorze. A nitko zase serbskie mustwo sunie so byle won. Škitna linija je netko nima lepši srednji liniji. Škiče tež dvaj přeušo nazvaniti rajoraj pola nas v serbskim mustve Karl Petrik, kiž raje pola Honja Vužičica Nojge Astrov a Patrik Voko, kiž raješe v minjenej sezone jeszcze pola Rakece, ale je netko najprej raz bez torstva přichod ještě nejasny. A trošku technicky zmyk tam, David Schota dere molił, a to by jeszcze jasny faul, to by jeszcze cyle jasny faul, a to je też jedna żółta karta. To tu sudnik dere widział. Kiedy się David Schota tam loto nešto činil, šojene, tajke nešto. Ten rajon nie smie potem činč, so tam jeszcze raz kopne do Davida Schotu.
Súdnik pokaza 5 menšinov na kvatanský čas. Aj po kažprajne telko zraneniach a tež tu v tym proteste je to v poriadku. A znova voľný kop, nadawk za Floriana Šuldeša. Tamní experča, kaž napríklad Felix Reher alebo Christoph Rettich, dženca ešte neraja, dla toho nadawk Florian Šuldeš převzá se krótkým ruskom, a to bychu nimale boli jene samorota. Ale tutum bol od swisko škitare Rotterdam od DZSCR, dere džeržov. A do Kšota spyta długi zamiet do centruma přineš, tam pak žano adresatu nenamaka z našeho mužstva. Ale škoda, češký bol to byše zverčenia von od Dirka Šotu. Chce tam Davida Šotu posłać, ale bol je šel von. Krzeszczan Rynca spyta ból kruče činić, a Levi Šulce tam nedom přiravka na Krzeszczana Ryncu. Ale škoda, to by byli rota, když pak nebyl súdnik do toho odvízdal. Když je to faul od Krzeszczana Ryncu tam je ve 16 od Slovaku a Čechov. A znova čišć serbské mužstva. Aj, tam pa nekaj jen falve. A Šuldeš přibulu jara dere od serbského mužstva tum bul sebi. Aj, zdobili se Harune prajč, ale netko přes ten faul. Ještě těž jeden faul. Súdnik dere viděl. Za súdnika je na češka partia. Mój Bože, aj v obchodže. To je taki relatívne młody súdnik, a nedom potom taka osobita rá, taka neušetná rá s takým protestom a češkými rozsudami. Ale ja si myslím, že v obchodže dere čini, majú dobrú líniu, čo schon vidí, tež práve rozsudí. A netko tam Rynca vonka na pravém boku. Aj flanka pak misne, tuž vodkop. Kapitán od DZSCR přibulu, pak svojho soborajora tam nedocpěje. A poučas súdnik zafíza nitko. Podáme se do přestávky. Hej, ta rafece, si ja myslím, je v obchodě jeho feuer nucka, jeho tež šo nucka za v obě mužstve. Vúrunana rá. Serbské mužstvo má pak trošku tu lepšinu na svojím boku, si ja myslím. Vyzo máte oni tež tuž to fenu na svojím boku. Netko najprv raz 15 menšinov přestávka, šice trošku dlje šinč. A potom vidíme se a slyšíme se zase za 15 menšinov.
Wenig Bewegung im Spiel. Łużyca, sprawna, rzetelna, moich serbskich łocał kraj, moich zbożnych sonów raj, święte są mi twoje hona. Będzie pociąg zmieni. Przychodny, zawsze radosny, a zapychu swojego. Klina wyszli burzoją. Dzień chcę wam pokazać, aby to serbskie webkonferencje z waszych przyjacielami albo kolegami przyjdziecie. Always by our side, who holds the
Lubi Serbia, proszę wadać, te najważniejsze są te skauty zaboli, menujce, że możecie tu konferencję wiezo na serbszczynu przestać. Rzecz HSB za Hornio Serbsce hotowo. When we all meet in Germany in summer 2024 to play football together. Of course, the Lusatian Storms are also there. Kopańca! Europada, Europada! Kopańca! Between the seas! Kopańca! Żana Hara, Żana Zwada! Kopańca! Between the seas! Oh, yeah! Kopańca! Europada, Europada! Kopańca! Between the seas! Kopańca! Żana Hara, Żana Zwada! Kopańca!
przyjemne, no żadne przestawki, nie dam przyjemny ból. To mizno so lubi, kao to činiče, ale neke byle fokus. Pohore, otviši pas. Klase. Klase. Aj, češko, zade. Aj. Klase. Super. Sei es jetzt Schritt für Couch hier, watch me. Co? Nein, widzisz, stoj. Możemy. Taki super, że szafli. Ze silno minimum 10. Minimum 10, ze silny. To ze słabe piatna, to ze silny ze 20. Minimum 10. Klasse, prima dzierżał, dobra parada. Birne, Natwarit, Redner Reihe, da zu Schule. Watching. Stuur naar Lipsje. Jonglion. Zo, ja, hè? Oui. Widzę, proszę zase na pomysły szkopowskie czyje, sportowe czyje, no, ale nie za ludzka, za łąka. No, sportowe czyje, za łąka, szkopowskie czyje, za łąka. Potem będziemy mówić do 12 będziemy pomagać naukę turnier. To będzie dobrą potem zakończać turnier. Pomagać naszą europejską mistrza. No, to naradza z Niemcziny, a tam jest ten dobyczo, bardzo teza, zresztą. To bych tak jetzt der Highlights tuto prino počasa. Mimo jeszcze obchodzie mnoho przetorneniów dla zraneniów, albo na przykład dla tutaj osobitej protestnej akcji. Serbskie mustwo je junu wumeniło. Z rajnišća dele je Levi Schulze, a no na rajnišću je dorunja jeden Serb Lukas Lehmann. Jedna osomka za jednu osomku umina takrec samca pozicija za samcu poziciju. Naši rajrosi išraz me sebo motiviruja, a sudnik išraz šitko kontroluje, a netko
zawisały na drugi počas. A naši fanojo sú nedom tu. Sú tež pozíciu trošku zmenili, dokud sú oni pytnili. So bychu nitko bole tam byli na połce od przeciwnika. So nadzieja, że będzie tam nasze serbskie muso ušišo rač. So sú potom bližšo przy rotach. Najprv pak kaj, dobry ból nitko. Doprytka od DZSCR, ale przenawy ból wonka wodkop. A je też nitko witzika przybiera. To będzie so zawieszczone na taki lohki ból, kaž my tu mamy uskutkować. Kaž prawie ból w obsnizy PET bleszo. Tam nie wiele wagi na tym bólu. A witzika nitko, kaž prawie tu przyjmo riu hoka. Tu te námezne končiny, gdzie jsme mez Danskej a Šlesvicko-Holštajnskej. To już to zawije. Derek kombinowany nitko od Słowakov a Čechov, ale nie może akcję dorać. Zamiet. No, kaž prawie ta piąta Europiada. Jest zawisnach Europiady 2024. Wora jest so bez niemskiej a danskiej asystent. Ja widział, że byście tam Krzeszczan Rynca w Nimorje. To byście też 1-2 metry tam je ta tu szkit od DZSCR upodziera, der won sunął. Krótko preda, czy ta przyroka przyszła, tak steje się tam Rynca jasne w Nimorje. Europiada 2024. W námeznej končinie mez Nimskiej a Danskiej tu horeka w severu. Ma też 4 hostiteľov. Sú to Junu, Sinti a Romoja. Potom Nimska menšina v Danskej, Danská menšina v Nimskej a severní Frizojo. Tuči sú tak krec tu hostiteľia za túto Europiadu. Oni sú všetké moce romadže kvadli, za oni zromane Europiadu 2024 tu severu votować. A tak jeszcze też jeszcze nie dało, no, 4 hostiteľov naraz. To serbskie mnóstwo nitko iżo na czas, ale jak to widzimy, Jonas Schlotter czeka się na to, że tam nadbior od DZSCR jeho nabieži a potom jaké bol dlouhý zał. Všako vyššie przy noze może Rotter ten ból tak długo, jak chce mieć, ale w rukou ma jenož 8 sekundów, potom dobi on ten ból preč kopnąć albo preč metać. A tu sta Jan Boguš a Sudnik svoj vuchčaj přirunovały. Tak jeszcze Jan Boguš tu kašupada trošku na svoj vuchč španil. S tym pak nitko wolny kop.
Nie, trošku nezbožovný trichu, ale dáme Kale Petrik si bul ročo zdobil. A netko David Šota v 16. od DZSCR tam z jednym faulom. A tu już wolny kop za żółtych. Jan Bogušitko centrum je z bulom. A nudom raz jeden pospytom na Rota, ale bul so odforbara a Rotter bul nutzka dzierży, ja, dere wojowane od Rottera. Jest tym jeden Ruszk zawinął. A znowu jest pytało serbskie mnóstwo DZSCR za nadpierować, ale Krzeszczan Rynca z jednym faulom, tak za tutun čišć nie miał jeszcze żaden wuskutk. A David Šota, netko, David Šota wojuje przeciwko Škitary. Tam są se oni mesobu čali a storkali. Netko staj obaj z šivom nučli. A potom je tam další Škitar přišel a bul mo von kopnič. Netko zamiec za serbskie mnóstwo. A jest stał netko, je serbskie mnóstwo na drugim miejscu w tabulce. To runia 3 szybko ma mianowicie też Horno Schlesieska, jeden z ma Horno Schlesieska plus 17 rotową dyferencu. A serbskie mnóstwo je noś w pasokach fajne plus 9. Toryka to będzie jutce, stał netko jeden obchodzity w finale. W opryne miejscu, což je też jedna ważna ra dokażka sprajne, bo wiecie, tu ten modus na litejszej Europiadzi. Zapřijdu jenož 3 pryni w każdej skupinie dale, to są potem jeszcze raz 7, a potom tu najlepszy drugi z tych 7 skupinów są přijdu do čtvrtfinála. Tak są potom 8 mnóstwo są w čtvrtfinálu. To říká, že bude schon jako pryni hič z tej skupiny von, so bude miał najlepsze szanse na ten čtvrtfinálnu hru. Ale hej, to są weselčejúce na tú hru na pošeštích serbské mnóstwo przeciwko FC Hornia Schlesieska. Kež fajne, to bude opočity finále. Ale najprv raz tuta rajowe fokus przeciwko DZSCR. To nie był szpatny bol, szpojn tutun hru też dobył. A z tym potem 6 szybko na swoim koncie miał. Długi zamiar tu od Kevina Geislera. A te muki je on ma, on jest jako też policist. A potem też te moce ma, żeby tu ból tam od wąkonej linii hać do 16 přines, hać upoko do 16. Nitko jest to szulisz tu obsunął, a DZSCR jedu jeden konter. Tu pak może Dok Šota jara dere odforbarać. A Jan Bogušitko przy bulu tu na prawym skrzydle. A szkoda, potem jest ból Boże tola spieszniejszy jak on sam. Dobry pospyt. O, tam jest zase jen od żółtych leży. Když noha jemu boli, kaž upadá tam koleno má, nížo tam je zavalené to koleno s tepom občované a netko hinka vůtež von z rajnišća. Ja si myslel, on ne bude tu už zdale rač moc. A vonka stajte už dve přihotované. To reka netko dvojna vumena pola DZSCR. Jinu číslo 17 opušti rajnišćo a číslo 7 kaž upadá. Aj, kapitán opušti rajnišćo.
No, DZSCR jeszcze kapitana zmeni, a potem mamy tylko dveju nových rajerov tu na rajnišću, jednu rajer z číslom Cinač a rajer z Cici. A tyž to ještě jeden faul, kontakt, jasne slyšet. To sú tyž naši fanovi tu vonka slyšeli. A s tym tylko wolny kop tu na dobrej pozycji. Aj, krótko, tu ten wolny kop, a potom von na Kale Petrika. Tu ma tu techniku, so môže tu tajku flanku jara lere občovať. A odpoloží na Davida Šoutu tu z levého kuta narota spyta celič. Tam by ešte na Nova Puču. A netko Dirk Šouta s zamietom za serbské mužstvo. Zase jeden dobry przykład za to, że serbskie mnóstwo lica uprodzie jara dere čini je tu pressing, tak menované tu čišć utvarić na to przeciwnika, když oni odsade chcedža natvarić. To je netko ižo jacere koč vuriadne bežało, tam sú či rajerov od serbského mnóstwa jacere koč aj te přiravky zatvarili, tak so nemôže sebi DZSCR tu bol odzade dopretka přirovač, ale zadobia oni zade vokorač a potom na koncu jenuž ešte ostane im tu bol daleko sypnič. A netko tež dalša umjena, cejša umjena pola serbského mužstva Rajnišća opušći rajer z číslom 17 David Šouta. A nowy na Rajnišću bude netko Christoph Rettich. Hej, Christoph, tyž svoja syna noha je ta leva noha, dla toho sa on tyž jara dere činč buče na levém kšidle. Tyž on tak kusto ofenzívne neraje, ale skere tu škitar je, buče on to neko završe s svojim nadokom tu dere spelnič moc. Buče ma sladač, kao on to čini tam na svojim kšidle. Serbia tam vonka te nezastanú spívať. Oproč, že v menšinom takte oni tam jeden spív po druhým. To by tiež jasný faul odzade. Aj no stajú. Aj pomaku tiež tam je naše serbské fany, jo, hore idú. To sa pomaku tak naposkakajš pri serbským derbyju. Komentáre šindu. Ten nitke netram přeložiť. Keď boč, so ta ranitko pšera ne rozježe také, so nikdy nie jeden faul po druhým. Také trošku tá bežná kopanca, tam je netko také faluje tu tým druhým počasu.
A netko Boguš tam z šum džive, přečuvo ty 21. Keďbu, nebyša taká špatná flanka. Jedna flanka z tužto Efeom. To so verčalo všetce bliže k rotam a bliže k rotam. Ale na koncu tohle ničo strašne neuskočilo. Serbské mužstvo všetko raje kompletne přečivo vicike. Domáče to vidí, tam v posadku kate štumu so nalevo zibuja. Torika přečivo vicike raje serbské mužstvo a 10 SCR má vicik v kriveče. Keďbu, roto má Jonas Lodor, keďbu, wow, jara dere. A kaj sprajene, po to vicika tumbul v obchodže horka steje ostane, kaj še štule pospět tumbul spište činč pod Jonasa Šlodora, ale tumbul je ve povice steje ostal při tajkem silnym, přečivnym viciku. Agresivny reine styl, bo DZ SCR netko tu. Obchodže čilne jara užadace tu tara. Za našich rajerov to pytnič, kujže kontakt tu boli, môže skoj prajč. Netko raz nešto dopotkať, že podľa serbského mužstva dobrý bul von na Krzysztofa Retticha und ich spytam nedom tu bul nič přineš, byše to jedna dobrá idea od neho, ale tam potom žádného adresatu nenamáka, roto byše tam namestne. A netko napřečivne nadpěv od DZ SCR. A s jednym faulom od Dirka Šoutu. No der to nebyše žaden starší pospyt, ale tu ještě stokona tam je 16 od našeho rotoria. A netko tež oni záje nadpěhuja. A Jonas Šlodor neby keďbovač, při takých bulách, te pan trošku skakaja, také nízke bule na něho, se nic se mu tam podľa kupne, ale on se dość ďaleko centroval a tu bul tež dere trichiu. Aj, dobry první kontakt od Jana Boguša. Bul nebyše luchky od Patrika Voka a netko zamiet. Znova jedna dobra
Možnosť za Kevina Geislera nitko jeden dlouhý zamiet hluboko do 16 přinesť. Šuliš vidí tam Christopha Retticha vonka vun. Odpovedži na Dirka Šotu. Tu jednorera spita a trichy. Bohužel to napřečivníka tam, kde ste ako muž necha štrichin hodvať. Ale to boli pri přiladovaní. Ale tam sa netra šorší, čo sa stane. Čo prawe so netko nepras. Odfis da Sudnik. Raja dobi nepras. Vonka šupa da. Raz Ladača všetko ešte poradkujú a potom sme zase na rajničo přinč. Netko Sudnikov je bul. Serbské mužstvo Rajovo záde dále. A Rajo je zase na polu. Ale Češan Rinca dáme jara dere sa zasadžił za tuto bul, ale potom sú sa oni mesto bol stokali a súvali a provokovali. A znova taký ľahký kontakt ešte, potom si tu bul ižo prečo od pečenika Češan Rinca ešte raz do krebeta storčil. Kežbač. Netko keď bu tam ve škiče, ale Kale Petrik poprođe jara suverene za svoji rudžu. A tam leží. To je netko Lukas Lehmann, kiž tam leží pri sredži linii. Sudnik to nie widział, tam tu faulka šupa da. A tam netko šupa da zase jeden Raja od DZSCR ništo praže, že ne sme prajať a s tým si jednu žlutú kartu zaslúžil. Ale najważniejsze jest, że Lukas Lehmann za co stoi. To je netko, to što primárne páči. Što sa netko také připodla tu na rajnišću a tak odmýva to. Je všetko podlanské. A dále, že súdnik pokazal se zamietom. To by ešte netko fair play akcia. Bul ostane pri serbskom mužstve. Patrik Voko netko spyta dále natvoriť. Pomáže s Kale Petrikom. Kale tiež jeho putlandské meno tak rec Karl, normálne rika, alebo Karla. Ale to by ešte pospyt za taktický faul, ale Florian Šuliš je na normaj ostal. Christopha Retticha videl. A dobry pospyt! Florian Šuliš suverene svoje pravi nohu do dołego kuta. Žana možnosť za Rotara tutu bol otvobarať. Vážne Rota, ľubí ľudia, vážne Rota za serbské mužstvo. V takým obchodže komplikovaný rietu, přečivo 10 SCR.
Zase znowa dwurotowy odstawk natwarili. Cyle ważne. A juči pumpa Joshi tery, ja pravim šo. Trošku rozjedžena tara, vele faulov, vele hektiki. Tež trošku jedna vulka huba podla. Ale to je netka najpremol cyle ważne voloženje za serbske musto a za všetkých serbských fanov. To je Florian Šuliš tu bol také dere trichiu a do pravého ruška ciliu. A na to šo je tež nedom jedna dvojna vumena. Šešćan Rinca, opušti rajniše rune takajš Jan Boguš. Pod veľkým aplausom všich 400 fanov, ki sú pri tutem štadione, pri tutem travniku. A Ladamera še netko novo napolo přinže. Aj, junu nadpěvoval Leon Šota, mode džírat na četne kala, a potom tež jeden rajo za prawy krzidło, je to Niklas Strauber, Dilnosab. Haj doći nekому neke kamen zutro bepane po takich ważnych rotach. Netko pak reka zašitih koncentracij roka ostać, so nic odvež dać od nekakich nekulnych akcjów, a svoj čri dale rač. Stano ešte jedna rota horekvaš, ako môže tež ta rotová diferenca jednu vážnu rolu rač v tutem turniere. Da so dobry pospyt. Bul je ešte orce si ja myslel, Niklas Strauber je ešte pri bulu vidí zade tam. A potom pod Geislera znova jeden pospyt tam pak by jeden škitar vepuču, ki šum bul otvobara svojim krybetom a netko rušk. Dobra dvojna možnosť, nedom na 4 povyšiť. A rušk a rota, netko reka ze všich stronov tu. Christoph Rettich pri rušku se svojej levinou netko bul do 16 přinese. Aj! No dalej! Kalle Petrik! Z dvojčku! Direktne do pravého kuta, na što nekaj ulos! Što by si to nekaj myslil po tých prvných menšinách tuto druhého polčasa? So naraz serbské mužstvo se ciomi rotami veže 4-1 z tej aktuálny stav. Sauber, Kalle, to by vážne. Ale to by še jedna dvojčka, na centimetr dokładne do pravého dolného ruška. Technice jara dere činene od Rajora Karla Petrika. A znova mocny nadpil od Leona Šotu na rotora. Tu môže buliše rune tak preč přinešť. A netko spiešne. OK, čo dere. Dvojmere zade voko. A potom znova natvarič Christoph Rettich tam na levém boku. Derek Kežbo tam Niklas Strauber, bul si vudo byl, ale potom zase jedna přiroka ke přečujníky a znova má DZSTR bul. Tam netko jeden v centrume kuzuje a rejuje, ale bul zubi. Netko Lukas Lehmann se přiroku na Leona Šotu tam vonka. A lepšinu za serbské mužstvo je netko súdnik tu dal. Jara dere rozsuženého súdnika
A Kevin Geisler puszczyle tam Lukasa Lehmana, tu Bulpak był od Szkita Otwobarane, a zamiet. Tu zamiet przełza netko Niklas Strauber. To on sam se eksperta, kajštiž Kevin Geisler ma vune také muskulösne ruky a mocne, zamôže tu bula, čo 16 přineš. A tam ma bože nekde nicht nebe. Florian Schulisch, flanka do středža. Kevin Geisler dá lepší bulu. Škoda. Tam je jedna vojčka puču boa. Tobias Vogt do 16 a Rožk za serbské mužstvo. Súdnik rozsudí, ale či žlutí tam nevychú spokojom s tým rozsudom, alebo nie sú spokojom s tým rozsudom. Krótki Rožk, spiešne činené, Tobias Vogt. Čine se flanku, ale tuta sa odfarbara, nie je nic celé. A skoro zase jedna samorota, znova Rožk. Aj dobry Rožk, tam na krótki žerdži sú najmôj 10 žrajerov narastali, ale nie je nič zamotu bol cez líniu tvočiť. Dobry zasad tu od Patrika Voka, našho kapitána. Aj, jasný faul Lukasa Lehmana, odzade storčil. Zase dobra przyłka na Christopha Rettiga, tu netko spyta z lewego kuta, ale to je potom trošku przewótry był ten kut. Chyba nie byše dość dobra, a z tym netko odkop. Ale serbskie mustu są netko wyzo w wiele lochszeraje. Ta napiętość się netko spadnęła. Są tym 2-1 tych oni, wyzo niespokojom, jara hektiska odwali. Nie są mogli swój skóru namakać, swój kopańcu rać. To im nie cyle tak zachodzało, to by widzieć, z tym oni nie są cyle tak kloszy szli. Potem żeby się oni, jak sprawne, jara siebie wiadomi, że takie nastupa te przyjoty na ten turnier. Słoni Jensa tu z takim prynnym przeciwnikiem, który może też jara dary kopańcu rać. Poprowadzi jara do swoje problemy mieli. A zase długi zamiet. Tam czeka się Leo Szota, ale tu by potem tla troszkę przedługi za niego. Może ci Słowakoj a Czesza z Rumunskie tu jeszcze nešto uskutkować. Mają oni jeszcze nešto w Petowie, so oni praja, mu jeszcze skrócimy na 4-2 albo 4-3. Czas jeszcze je, mocno oni jeszcze mają, ja myślę. Ale troszkę idee faluje do predka. To je pytnić.
O, a tu je netko tež Florian Šuliš so svojimi mocami, ki šupa na koncu. Svoja prava noha že raz začini. Und treba pomoc od mužstva, fyzioterapeutov, Mirči Špitank, kajštiž Frank Domš. Ona je za to zamówita, so našim rajoram tu przez cały turnier všetko čilne dereže, co je muskulatura topfit, so mają oni dość vitaminów veseli, to je nadawk tuti udveju. A dalej na rajnišu netko z jednym różkom za serbskie mustwo. Tak dokaż tu Florian Šuliš jeszcze wonka pomoc treba. Je serbskie mustwo netko jenoś 10 na rajnišu. A tu druž, žádný problém za Rotara od DCSCR a tu nedom s jednym dalokým vodkopom, když může pak do kšota nedom odvočkovač. A ja, die šutum bude von. A ja, to też byś jeden jasny faul, tu kontakt byś słyszeć. So samo ja słyszał z moimi słuchatkami na uszomaj. Zase Lukas Lehmann, zase jeho trichiło. A jasny ofensywny faul od Leona Schote, damy w różku głęboko w boice od DZSCR. A netko tu mistno za Niklasa Straubu, przez tu zmilku od zakitowaria, on spyta to sam. A ja dostane zamiet, wszystko prawo czynne. Tyś jara suwerene runde te postane po sekundę od
naszych zakitowarów zade, romadže z Rotorom, Jonasem Schloderom. Cyle wumery, oni tam si ten bul suveja zade. A to pod čišćom od tih nadpivovarov pod 10 SCR. To je upođe jara rutina, tam podla cyle suverene. To by się też jeszcze przy posledniej opiadzie. W Korutanskiej podobne na škit je optimalny stav. Lidma nikakve przeciwne rota dostali, a když pobychu to nikakve indywidualne zmylki, takie nie trebałsze, no. A też lica to tak pomno dere bieži. Prine rota, kaž prajene w čaro širie, jeden indywidualny zmylk nasza rotaria, a druga rota dżęca, te druga przeciwne rota dżęca przez jedną jednatku. To so też może stać. A ewa kłopot, wszystko stabilne zale poda nas. Ale to będzie jutro jeszcze cięższe z mostu, czeka jutro jeszcze jeden mocniejszy przeciwnik. A netko je też jeden rajowo, jest SCR potrichene, że nastupa so muskulatura zaczyniła je swojej prawej noze, też on trzeba netko swojego fizjoterapeutu tam namiestne. Aj, pomagam netko pola wszystkich so moce rożonuja se, ja myślę, że to jeszcze menšinu w kosztach maja, wszako są też nasi rajowo wczoraj żorali, a 10 SCR też wczoraj żorali. To je halt, to je všako ta lepšina. Od serbsko mužstva, kiž Frank Ričel má s jedným oproče jara veľkým a širokým káderom. 25 rajerov on tu sobu má. 23 rajerov na polu a 2 rotarov. To reka, so môže, když on chce, že má kompletne svojich prvných jednačov rumenič. To je schon oproče luxus. A to je tiež treba v takom turniere. Když máš v jednom týdženu telko ro v optimálnym páže, no, sú to potom jara veľa ro, aber netko v tej skupickej fáze, v ciochtniach, círe. A je to žiaden normálny človek, čo nedočiní, tam doby on tiež raz trošku regenerácie dostať. A potom tiež ešte tréninky, meste mnoho dženca dopana. My ešte serbské mužstvo jeden tréning, netko rá, ľudce dopana jeden tréning, potom zase večer rá. So, nek najprve raz tu voľný kop, tu súdnik pak vidí, aj, či žout, lebo 1 meter od múry odstok držať. Nesmie direktne przy múry stať, haké tam sme oni potom stať. Toto súdnik jara derek kontroloval, je tež tu poky dostal od svojho asistentu tu vonka, kaž pravene, oni majú sluchatka ve uša maj. Tuž môže oni si mestu pomať, a on je to pytne, so tam nesli 1 meter od múry preč tu. Slovak, abo Čecha. A netko je všetko po pravidlách prawe, a tu już może tu wolny kop netko stać na rota od Jonasa Schlodera. Żaden problem, tu nasz rotor ma. A nie dom raż. Zase dalej, że spiszny odmiet na Niklasa Straubu, tu netko czane tu na prawym skrzydle, hat się 16, potem silniejsza flanka na Christopher Rettinger, tu odpowiedzi na Floriana Szulesza. A tu znowu seine dobry cel był na rotam, tutaj pak łatwo barana. A netko Lukas Lehmann tam przez centrum, durch na Leobok. Christopher Rettinger sobu za, widzi jara dere beżane, dosteja. A znowu ruszk za serbskie mustwo.
Różka Rota, tu nitko šute zaklinči. Dobry ruch, tam Karl Petrik stał. Ale najpierw teraz otworbarane, a snano nitko nowy pospyt do Krzota przybulu. Tu przy sredzi linii, ale nie tutaj kula stoją przez 3 suny. Tak rec nitko zamet za DZSCR. Do Krzota je na przykład taki kandydat, który się prede prajo. On je wczoraj cywu a dżęca nie byście za to postajene racze, no to všako Lucen Zaronik stał we prvnej jednace, ale netko dobyše on tej nimale cywu racz, takže se Lucen bože zranil, to reka umo netko tež je jara veľké užadanie na sebi. Dwie kompletnie ry môžem skôr pať v dvěma jednomaj, to je v obchodže. Jara napínace. A netko tu, Leon Šota v 16 so rejuje przez te przeciwniki, a netko Pojčino! A to je tu prawo komik za cybu narota zapas. Ja myślę, to by mógł zajść celić, a potem by to był zawsze ludzka był. Ale był jeszcze przedstaw w riadach serbskiego mustwa przez Florana Šuliša a Lukasa Lemana netko, že byl von, Krzysztofie Rettliche, ale tam ten rotor kiedyś buje. Szkoda, to by się dobra możliwość za Leona Šotu tu na 5-1 powyższyć. A znowa klasy škitane od Patrika Voka tam zade jako nuckune škito. A dobra přirovka netko na ja chcę runę brać na Niklasa Straubu, ale tam je tu škito kiedyś. Patrik Voko też przy poslednej Europiadzie jara ważny był, a to by jedne jara ważne dobycie za nasze serbskie mustwo. Do tej šitke celo 400 fene tu wiedza 6 szybków po dwoma romaj, to je złotohodne, a netko czeka juce, kaž prajne Horno Šlesiska. Potom punže v prvné místno v tutej skupinie. To bude potom, kaž prajne ještě taki małki finale, tam my vás všech trebáme tu na Rajnišću, przy Rajnišću a też przed telewizorom. Najpierw pak so tu sveči a spiewa. Koroje letaja po powiedzce dzieci, biegaja po Rajnišću z serbskimi korojemi a tam zade wieso pyrowa technika. Nie smie falować, to je lica nowy trend, kaž upada na serbskie mustwa w serbskich barbach. Jara fajn, to jest fajne, to jest jednak konstruowana gra. Dość lepszymi akcjami, no, z wiele zranionymi, z wiele przestokami, z przetoneniami. A potem też z takim nieuszydnym stałkowaniem tu, to jeszcze nie są tak dożywili, ja myślę. Ale na końcu, lubię prać, jest to zasłużone za serbskie mustwo. Kiedyś by to niemale po większych fazach taka wyrównana gra. Ale to 4-1 je na końcu, hoj, we wysokości znano troszkę przewysoko możemy brać, ale te rota kistu serbskie mustwo czynili za nas, wiecie, jara rota. Nitko jeszcze zostanie rec, jutce na poszeszczy, trzecia skupinska gra, serbskie mustwo przeciwko FC Horno Šlesiska. Budźcie podla, my z wami liczymy, ja sam też z podla, also harczy jutce, a rjane wieczor jeszcze.
Pacific sky.